Apa kai sini pokora arom lai mani tini busuk kisiro kano rata gai nai gano. Pailan jimi pai thak jara nai tong dia ani bidi na. Apa kai ang jire be baza khaina nai bagai muida bulai tongo. Baheong no nai gano ang jire be khai nai gano tini no pas paila jire be baza khaina nai tongo. Abo khai jiri bisarka jiri bisare payai tabok sai nai ne ang aina hai jotono lam sugo ang tabok o jiri bicara nayo ang bane mani o jiri ang niji bane man ang tabok sai punung ne abono ang niji bane mani baheong no sagano tabok tabok ang niji bane kamu ka kamtin baga tabok Baru ya. Kamu cagai pe này cả, cài tin ta sử dụng chưa, tin ta xây pe cả.